In principe nos por wanta 60 in total, dus ongeveer ta 6 pa barak. Waspita, nos tin un tipo di onderzoeksteam ku ora nos hasi nos acties i ora nan bin aden ku e persona, nos hasi full un investigashon ki vergunning nan tin i kiko e proseso ta. Djei nos ta bai wak si nan mes por kubri nan ticket. So tin bia nan no ke sinta hopi kitras of largo i nan mes ta buska pa nan bai. Pero si no, nan ta keda i ora nan ta bai rechtercommissaris, rechtercommissaris ta toets nan aanhoud, nan staande houden, si ta ta rechtmatig, i djei ta bai un proseso di wak si nos mes por, gobierno por zorg pa nan sali, of nan mes ta buska nan maneranan, of esun ku a para garant. Hopi ya esun ku para garant ta paga nan ticket pa nan bai. Esei ta e kos, Piet, esei ta pasei nos hasi un analise, un investigashon profundo i nos tin bon samenwerking ku tur e partnersnan dimas i nos ta hasi nos onderzoek i nos ta yama i e ora pa haña sa i averiguá e status, nan status. Djei si nan tin konan den proseso, nos ta duna nan meldingsplicht ku un garant. Dus esei ta un proseso ku nos ta tuma i hopi bes pasei nos ta supliká pa esnan ku no tin nada ainda òf tin algu, hasi e proseso. Bo kana e proseso, djei bo nos por wak si nos por bo por haña un garant i djei bo por sali pending bo vergunning keda kla. Nos a kaba, nos tin gevalnan asina, pero hopi importante ta loke bo tin den proseso kaba. Tin gevalnan por ta nan ta purba hasi achteraf, pero si bo kuminsá e proseso ku aba entamá i e departamento por ta dor di mankracht òf dor di hopi trabou no a yega na prosesá bo proseso, pero e ta den het ingediend, nos por wak kon nos por hasi yega na garant. Ora bo ta haña bo mester meld e ora mainta kinan i djei pending bo proseso. Dus ta loke ta hopi importante ta kuminsá e proseso.